1937 сыллаахха хапсаҕайдаһан тустууга Саха СССР бастакы абсолютнай чемпионун үрдүк аатын ылбыт Василий Иннокентьевич Степанов Буучугурас сырдык аатыгар республикатааҕы турнир 1965 сылтан ыытыллар. Бу күн Үөһээ Бүлүү улууһун Хоро нэһилиэгэр аатырбыт бөҕөс аатынан үбүлүөйдээх биэһин үс төгүлүн ыытыллар республика турнирын үөрүүлээх аһыллыыта буолла. 15 улуустан 222 бөҕөс 2 күн устата сүрүн бириис Нива массыына иһин күөн көрсүөхтэрэ. Ааспыт турнир абсолютнай чемпиона массыына сүрүн бириис хаһаайына көҥүл тустууга дойду хапсаҕайдаан тустууга Саха сирин спордун маастара Платон Саввинов 2015 сылтан төрөөбүт дойдутугар Үөһээ Бүлүүгэ хапсаҕайга тренеринэн үрдүк ситиилээхтик үлэтин саҕалаан, бу үөрүүлээх күн улуус бочуоттаах олохтооҕун аатын ылла. Оттон холобура бу мин улууһум дьоно, дьоно-сэргэтэ бу начальством, үөһээ халта холобура бу миигин өйдөөн өйөөн, мин көлөһүммүн холобура быһыаналаан бу маннык бочуоттаах олохтооҕо иҥэ бииртэн мүһүрдээҕин махтанабын бу руководствоҕа. Үлэм-хамнаһым бу түмүгэ буллаа дии.